Шупашкарти Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче «Чӑваш ташши илемӗ» фестиваль иртрӗ. Кӑҫалхи уява Чӑваш Енри 25 ташӑ коллективӗ тата ытти регионсенчи 4 ушкӑн куҫӑмсӑр майпа хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Алена Алексеева каласа кӑтартать. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ йӗркеленӗ ташӑ уявне Крымри, Питӗр хулинчи, Саратов облаҫӗнчи Балаково хулинче пурӑнакан чӑвашсем видеокурав ярса парса хутшӑнчӗҫ. Пирӗн халӑха пин-пин юрӑ, пин-пин тӗрӗ, пин-пин сӑмахпа пуян теҫҫӗ. Чӑваш ташшипе те пуян. Ҫак чӑваш ташши пирӗн анлӑн сарӑлса пычӗ. Унта халӑхӑн йӑли-йӗрки, ӗҫ-хӗлӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – чӑвашсен йӑли-йӗркине, уйрӑмах ташшине-юррине упраса хӑварса халӑх умне кӑларасси. Паянхи фестиваль вӑл питӗ ҫамрӑк. Эпир ӑна иккӗмӗш ҫул кӑна ирттеретпӗр-ха. Ну, мӗнле пулсассӑн та ҫакӑн пек мероприятисене вӗсене питӗ ирттермелле. Вӗсем питӗ усӑллӑ, питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн чӑваш историне, культурине малалла пӗлме, аталантарма пултараҫҫӗ. Чӑваш культурине ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Галина Исаева халӑх пултарулӑхӗн «Шӑртан» ансамбльне 30 ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут хӗрарӑм юрӑ-ташӑ ушкӑнне Кӗтеркасси ялне качча килсен хунямӑшпе пӗрле кайнӑ пулнӑ. Халӗ хунямӑшӗ ҫук ӗнтӗ. Юрӑ-ташша ӑста кинӗ вара паян та юратнӑ ӗҫе пӑрахмасть. Питӗ килӗшет. Ташшисем пире ҫӗклентерсе тӑраҫҫӗ, вӑй-хал параҫҫӗ пире. Темле ывӑнсассӑн та пирӗн коллективра пурте савӑнса клуба тухаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ. Эпир чӗнессе кӗтместпӗр, эпир хамӑрах тухатпӑр. Вӑхӑчӗ ҫитнӗ, эпир тухатпӑр репетицине, савӑнсах ҫӳретпӗр. Питӗ, питӗ килӗшет пире. Пурӗ пӗрле уява 500-е яхӑн чӑваш ташшине юратакан хутшӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче 8 ҫулхи ачасен ушкӑнӗсем те пулчӗҫ. Эппин, аслисен йӑла-йӗркене малалла тӑсакансем пулаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев.